Tuni ZNTV kum nih cinna hunah kei ZRO ZRA tanginah thugen theihna hunpha ngah theih kaminah ZNTV makai ahi Pu Sawm Lian le tanu tapate kiangah lungdam thu kong puak masa hi. Leitungah media pen thupi mahmah a, tua bek tham loinah ZRO ZRA in zong Zomi ta dinginah policy and program zaipi tak kinei a, tua tawh kisai inah media om loinah kal kisuan thei lo ding hi. Tua ahih maninah ZNTV pen Zomi Zotate kigawm kik nadinginah mun picing khat paninah huh theihna tampi tak hong pia ding ahih maninah no tungah muanna le lametna lianpi kong nei uh hi cih zong kong gen masa nuam hi. Tua bek hi loinah ZRO in, ZRA in, ZRO inah tup le ngim zaipi tak kinei a, tua tungtawninah media zong a thupitna munah kikoih hi. Tua media nasep i cih pen a baih thu ahi kei a, hih ZNTV pen Zomi khang thu ah a masa pen le mailam hunah mual le suan hong hi ding cih lametna nei ka hih manunah mailam hunah no ZNTV a tanu tapate tawh ZRO ZRA in kigawm khop kikna policy ahi dungzui inah lampi ah kitaisan het loinah ma pangkhawm ding ci-in zong kong zawn sawl lai hi. ZRO ZRA in mipi deihna le mailam hun kalsuanna ah amau lo a bangmah hi thei het lo ding hi cih zong ka policy and program ah om ahih maninah tua tungtawninah tua thu tua late hong tangkopih ding le thu hong puanzakpih dinginah media kisam mahmah ahihna dungzui-in ZNTV in no omna paninah ZRO ZRA i nasepna a siapha sul le zan kitatsat loinah nong kohpih ding uh cih lamen kawminah mailam hunah lungkia het lo a na tang na tup na ngim uh tangtun to den dinginah Pasian thupha hong pia hen la, ZRO ZRA in zong ZNTV mailam hunah a khantoh theih nading le ma hoih taka hong suan theih nadinginah ko paninah panpih theihna a om sunsun om le zong kote tawh kiho khawminah ma pangto den dinginah. A tawpna ah ZNTV in Zosuan Zotate sim le mala kithehthangte kaikhawmtu media picing tak hong suah nadinginah i biak Pasian thupha hong pia ta hen ci-inah Zogam mun khat paninah thupha kong puak hi. Ka lungdam ei.